Иса абурухъ галаз пелелай эвичӀна са дуьзен чкадал акъвазна. Адан патав тилмизар ва вири Ягьудат тирвал Ярусалимдай, гьуьлуьн къерехда авай Туьрсдайни Сидундай атанвай гзаф кьадар инсанар акъвазнавай. Абур Адахъ яб акализ ва чпик квай азарар хкудиз, чӀуру чинерик квайбурни чпик квай жинерар хкудиз атанвайбур тир. Абур сагъни хъжезвай. Исадик гъил кягъиз вири алахънавай. Адакай къвезвай къудратди Адак гъил кягъайди гьар са тӀалдикай сагъар хъийизвай. Исади тилмизриз вил яна лагьана: Бахтавар я куьн, затӀни авачирбур, Аллагьдин Пачагьвал куьди я. Бахтавар я куьнни, къе каш чӀугвазвайбур, пака куьн тух жеда. Бахтавар я куьнни, къе шехьзавайбур, пака куьн хъуьреда. Бахтавар я куьнни, инсанрин хциз килигна, инсанри куьн чпив агуд тийидай чӀавуз, куьн абуру чукурдай чӀавуз, квез чпин такӀанвал къалурдай чӀавуз, куь тӀварар кьацӀурдай чӀавуз. Гьахьтин югъ алукьда. Куьне куь рикӀер аладарна ва шадвилер ая, вучиз лагьайтӀа цаварал квез Аллагьди зурба савкьват гьазурнава. Куьн хурук кутадайбурун бубаярни алатай девирда пайгъамбаррихъ галаз гьакӀ хьайибур я. Амма гуж я квез жедайди, девлет авайбур, квел куь бахтар чиле аламаз агакьнава. Гуж я квез жедайди, исятда тухбур, куьн каша гьатда. Гуж я квез жедайди и заманада хъуьрезвайбур, яс авайла хьиз куьн шехьдай вахт къведа.